Nang·ni sikapile ka·sagipa mande, nang·ni ka·sako ma·sichakgija, nang·ko wate rara katna am·enga ong·ode, ua mandeko wate re·angna am·a ong·ode, wate re·angna gitan on·aibo. Batana na·a WhatsApp status done duk ong·e dongchagen. Wate re·angna am·gipa mandeko na·a changni chang skie dape on·e mamung namgniko man·jawa. Ultasa nang·na dukmutchini batrorosangaigen. Wate re·angna am·gipa mandeko wate re·angna on·e bye bye ra·rikaibo. Changsaode nang·ni ka·sae dukmukchi ong·aba bina gamchatgipa ong·aigen.